Gente del universo, bienvenidos a un nuevo video para el pinche canal. Bueno, en esta ocasión, todos estos materiales listos, ya vamos a comenzar con la plastilina, hermosura de Dios. Hola gente del universo, bienvenidos a un nuevo video para el pinche canal. Hoy en el unboxing de lo que son estos cubos. Bueno, es un nuevo fidget y se llama Fidget Cube. En el 2017 era la moda del fidget spinner, pero ahora no sé si será para todos, pero en este 2018 será el Fidget Cube. Se los vamos a mostrar. Vamos a ver cómo es. Acá dice blanco y así. Estas cositas, como podrán ver, pues con estas cositas no se puede hacer nada. No, es verdad, no se puede hacer nada. Solo masaje. Solo tocarlas. Sí, y para mí lo más desestresante es esto. Bueno, y en este video les vamos a mostrar, esta va a ser el cuarto universitario. Como ven por acá está el cartel y ya tenemos el fondo y todo para que ustedes se sientan cómodos, universitarios, es tan relajante, pero tan relajante. Amigos, y también le queríamos decir que nosotros ya tenemos todo cuadrado. Miren, ya tenemos el trípode, pues para celular, y también sirve para cámara. Verdad, y ya vamos a comprar una GoPro para que sea mejor la imagen. Ya tenemos lo que es la pieza y bueno, el cuarto, y se ve así. Bueno, es como solo una sábana. Bueno, pero estamos haciendo nuestro mejor esfuerzo. Y bueno, amigos, este es los motivos de Fidget Cube que compramos. Pues acá no se alcanza a ver, pero ahí tenemos 5 colores. Pues los juntamos más. Se alcanzan a ver. Y son lo que sería bien este color, que es el blanco, el negro, bueno, blanco con azul, el negro con rojo, este negro con rojo, y este negro con azul. Pues eso es el que más me gusta. Y acá en la cajita dice que trae estas cositas, miren. Esto, miren. Acá dice, trae clic, que son, miren, santimetrales. Que, no, con el negro no se ve. Esperen. El clic, que es esto. También dice acá que trae spin. Y el spin está acá, miren. Santi, otro. Ay, que se nos cae el trípode. También tiene esto. Sí, claro. Y también flip, que es eso que está tocando Santi. Que no sale en la cámara. Eso. También trae el glit. El glit, que es esa cosa. Esa que es como una cosa de esposa. También trae el roll, que son esas cositas azules, como pueden ver, que me gustan más a mí, que parecen una caja fuerte. Un Brady, que es la bolita, metal. Y esos son todos los cosas que trae el Fidget Cube. Así que es un implemento muy bueno, muy relajante para aquellas personas que les fascina mucho, pues, ¿cómo les digo? Relajarse, o que en el trabajo se estresan mucho, sí. Y bueno, esto ha sido todo por el video de Fidget Cube y hasta la próxima. Y recuerden suscribirse aquí abajo en el link. No, y acá, miren. Ahí. Eso ahí. Y dale like.
Y eso es todo. Adiós, University.